Kardom, non neli karjap lo abangke Diphu DC office adung, labangso atovar kaselam adim lo si neli karjap lo. Labangso atovar labangke Assam Mala scheme lo si selam lo, PWD department pen. Lasi labangso atovar kaselam, isi abang ining kangsamse adim abang neli kejong kangtung alam abangke. Labangso atovar selam lo, selam lo, tapi inglong kangchon adim alongsi lapu-an akangtui a-drain selamsi lapuson hem along kedam atovar anta block chek, block chek pulote la-an akangtui pu ke gari karluji alam bat lo, ekeng pen tame arlu e, lapu-ansi la department atum kam klemlo. Apotsi labangso atovar abangke department atum abangke engineer atum ta lang pame pame si klem nangji pusi neli chiningrilo, athema labangso atovar jongsi lapuson akangtui a-drain selam pen ahem along kedam atovar block chek, block chek pulote labangke rat aphan kepasung akam si keklem pusi jong nangkokpo. Athema lapu-an akangtui edon vet kali, donni vet kali, donthom vet kali. Lapu-an ne a-line keding an tame tovar laso ahem pen kacheleng main road atovar along an tame pachedam longle pin aphan si kam klemlo, je block chek lo. Block chek pulote labangke rat atum aphan kepasiksak pusi jong nangkokpo. Apotsi labangso adim along abangke konatsi hem ahum kedo ma, komat ahem si hem atovar kedokrong adim abangke tovar abangke thopi nangji pusi chiningri ponlo. Lasi kadokave labangso atovar konat natsi drain kangtui lap ma labangso adim nelitum nangpaklang ponji, lapen ke rat opinion mate public atum kopi alam si ningje ponji ma mate chiningri ponji, labangso alam neli nangtum aphan nangpaklang ponji. এইটো আপোনাৰ ঘৰ যোৱা ৰাস্তাটো, নতুন ৰাস্তা বনোৱাৰ কাৰণে আপোনাৰ ৰাস্তাটো মানে ব্লক কৰি দিলোঁ। এইটো কাৰণে আপোনাৰ অহা যোৱাটো কিবা কষ্ট নাই নেকি? কষ্টটো আমাৰ যথেষ্ট হৈছে। আমাৰতো ইয়াৰ পৰা আগততো আমাৰ ছটা, কি, হেৰি, 36টা খটখটি আছিলে। হয়, হয়। কিন্তু এতিয়া সেই 36টা খটখটি এতিয়া মাটিয়ে পোত গৈছে। হয়। পোত গৈ এতিয়াতো আমাৰ ঘৰৰ ওচৰলৈকে একদম মাটি আহিছে, চব বালু মাটি। হয়, হয়। আৰু এতিয়া আমি মানে ষ্টেপ বনাওঁ বুলিলেও আমি নোৱাৰোঁ। নোৱাৰোঁ। চব বালি খহি খহি আহে ওপৰৰ পৰা। আৰু আমাৰ এতিয়া ল'ৰা ছোৱালী আছে, সৰু সৰু ল'ৰা ছোৱালী, আৰু আমাৰ চাকৰিয়াল মানুহ আছে, ৰাতিপুৱাই স্কুল যাব লাগে। হয়। 8টা বজাত স্কুল যাবই লাগে। আৰু ইফালে মানে আৰু ৰাতি আহি সোমাবহি লাগিব। হয়। আৰু ৰাতি বিয়লিও আমাৰ সেই বজাৰ সমাৰ কৰা মানে কিমান অসুবিধা হৈ পৰিছে। সেইকাৰণে আমাৰ যেনে তেনে আমাৰ ৰাস্তাটো মুঠতে আমাৰ অন্য কমপ্লেইন নাই, হয়। খালি আমাৰ উঠা নমা কৰা, হয়, হয়, ব্যৱস্থাটো আমাক সুবিধাটো আমাক কৰি দিব লাগে। যিমান জলদি পাৰে, ইমান জলদি, হয়, হয়। পাৰে। যিমান সোনকালে পাৰে। হয়। কাৰণ আমাৰ ইয়াত ছঘৰ মানুহ আছে। হয়। আমাৰ নিজৰো নহয়, আমাৰ হাউচিং কোৱাৰ্টাৰ। হয়। হাউচিং কোৱাৰ্টাৰ, ইয়াত আমাৰ ছঘৰ মানুহ আছে, এই ছঘৰ মানুহৰ আমাক সুবিধাটো কৰি দিব লাগে। হয়। ইমানে। মানে আপোনাৰতো মানে ডিপাৰ্টমেণ্ট কাৰণে মানে ৰিকুৱেষ্ট কৰিছে মানে? অ, ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ আমি, ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ আমি। আমি ৰিকুৱেষ্টহে কৰিছোঁ। হয়, ঠিক আছে। অ। মানে, বাইদেউ, এইটো ৰাস্তা ওপৰতো আছাম মালা আৰু PWD department পৰা বনাইছে। এইটো যোনটো ড্ৰেইন বনাইছে, এইটো ড্ৰেইনটো 3 ফিট মান ওখ হ'ব। হয়। এইটো 3 ফিট মান ওখ বনাই দিলেতো আপোনাৰ অহা যোৱা কষ্ট নহ'ব নেকি? অ, এইটোতো কষ্ট হ'ব, এইটো বহুত প্ৰব্লেম হ'ব। আমাৰ মানে ইমান ওখ ৰাস্তা দৰকাৰেই নাই। এইটো যিটো আপোনাৰ ফ্লাড এৰিয়া হয়, সেনেকুৱা কাৰণে ইমান ওখ লাগে। আমাক এতিয়া মানে মহা সমস্যা হৈছে, অহা যোৱা কৰিবলৈ নোৱাৰোঁ। ড্ৰেইনৰ, মানে ড্ৰেইনটোতো আমাক দৰকাৰেই নাই চাব লাগিলে। ড্ৰেইনৰ একো প্ৰব্লেম, আৰু এই কিবা নতুন মাটি, বালি মাটিবিলাক পেলাইছে, এইবিলাক আপোনাৰ দুনীয়াৰ বালি আৰু এজাক বৰষুণ পৰিলে আমাৰ মানে গোটেই বোকাবিলাক আহি ঘৰৰ ভিতৰত সোমাবহি। মানে ইমান সমস্যা হৈছে, এতিয়া ৰাস্তাটো আপোনাৰ ভাল কৰাৰ নামত আমাৰ বেয়াহে হৈছে। আমিতো নগাঁও ফালৰ মানুহ, আমাৰতো সেইফালে ফ্লাড এৰিয়া হয়, ওখ কৰে, মানুহৰ মানে কমিউনিকেশ্যন সুবিধা হয়। ইয়াততো এনেই ওখ, হিলছ এৰিয়া বুলি কয়, হিলছ এৰিয়াটোত ইমানটো মানে ওখ কৰিলে আমাৰ মানে সমস্যাহে হৈছে। এতিয়া ল'ৰা ছোৱালী স্কুল যোৱা আমাৰ সমস্যা, গাড়ী মটৰ উলিয়াবলৈ নোৱাৰে। এইটো মানে উন্নতিৰ নামত মানে অনুন্নতি বুলিহে কৈছোঁ আৰু। একো উন্নতিটো হোৱা নাই, মানে ভাল হোৱা নাই। এইটো মানে অকণমান যদি ৰাস্তা আহল বহল হয় মানিছোঁ, কিন্তু ইমান হাই ওখ কৰিছে নহয়। এতিয়া ওচৰৰ মানুহৰ বয়সস্থ মানুহ আছে, উঠা নমা কৰিব নোৱাৰে। আমাৰ এতিয়া শাহু মা আছে, উঠা নমা দিগদাৰ। আমিয়ে উঠিবলৈ মানে ভাবিব লাগে, ৰাস্তালৈ যাম বুলি মানে আকৌ গাড়ীত উঠিবলৈ যাবলৈ মানে ভাবিবলগীয়া হয় যে ইমান ওখ আকৌ কেনেকে যাম। ধূলিটো ধূলিয়ে বাৰু, সেইটো বাৰু ধূলিটো মৰা পৰিবগৈ, কিন্তু ইমান মানে সমস্যা হৈছে, এতিয়া অকণমান চাপৰ হ'লে ভাল হয়। An kangthuilo laso tovar. Dak langtha. Oh, langtha. Lahelo labangso atovar abang ke. Tame lake pu chot hela. Athema ladak fence la la. So, atovar abang ke la Monit ahem adak dak along ke pangdai pihek si meji. Ma ladak ke lang kethe re adim ta kali. Lapen ke lang kethe adim ta kali. Dak Diphu area along ke dak lang kanglumji pu adim ta kali lapen ke lang ta inglum un-e adim. Si la-an kepangtui pulote labang ke rat aphan isi kepasung achotlo pusi jong nangkok. La-an helo. Kardom, non neli abang ke lake Diphu bus stand arai lo, labang ke Sar J I Kathar sir ahem kedam atovar along lo. La Assam Mala PWD pen kaselam atovar lo jo. Lapen labangso atovar abang ke BJP atum a-ot kelang no mate ani kedo ajoine labangso atovar ke block chek lo jo. La-an kepangtui jo. Tangte lake gari damlo lo mati ti ha. Lapen si BJP atum lo jeplang lapen ke lapu Assam Mala PWD pen ke kaselam atovar lo. Lapen ke lapu atovar tame PWD department atovar si kapuri lang tame la BJP atum abang ke labangso atovar ke block kechek. La pulote abinong hedi. Kalang BJP atum lo tema. Seta hala engineer atum ta kethekthe lo. Kethekthe lo. Neli hala CEM aphan ta than le. Engineer nangtoilo, engineer atum aphan ta than pemelo, dak ke kapangtui nangji kalilo, kehut si nangji. Athema la ta PWD atovar lo. La athema laso atovar pen halabangso atovar kapachikok atovar lo la. Lapen labang ke statistics a-department joint director ahem lo lake. A-quarter lo la. Quarter lo. Lapen pu ke Bengali atum, hala ta Bengali atum. Lapen hala ta abang ke excise office la. Superintendent of Excise. Excise. Lapen office. Hala ta abang ke Cooperative Union atum a-office, a-guest house lo. Amat lake monit ladak chotchil he, non hala next ta nanglitum theklongpo hala. Rongpi hem ahem ta lo. Lapu-an kapisung mane la, oi, latum ke hala RSS atum le he. RSS Bongo Sena atum lo la. Tribal atum aphan pisungpik nangji. Pisungpik nangji. Hala phat te maru na, bat te maru. An ke pecholong bom nangji, atovar abang ke khangchek titi nangji. Laso apot lo non ke. Atovar khangchek lo. Tovar khangchek lo. Khangchek. Physically si lapu amatsi tovar khangchek lo non. Nelitum ahem kedam, ladak ke neli chotchil lo, dak kedo-an atum ke ahem kedam longle. Longle. Khangchek lo non. Mane ahem kedam ri non, ya, longle. Kedam ri non, dak dori kat-et tu. Karbi Anglong pen ke kat-et tu pulo. Karbi atum aphan ketoi chotchil. Lake monit ta hela un-e, gari ta porno. Jot ta hela un-e lake. Non ta arju un-e le, ladak. Lapu paklang na ko, lailo. Do lapu ke monit si lak tovar lo, gari ta kedam ya tovar lo. Tame lapu abang ke la-an aval kangtui jo. Kangtui pulote jo langta jo. Ining aton. Lake gari dam me, rat atum matha. Gari damno lo laso tovar ke. Lasi labang ke Autonomous Council CEM atum ta chelang un-e nangji ma pu, lahai abang ke. Kodak adim si tovar kepangdai nangji ma, kodak adim si tovar kepangtui nangji ma, kodak adim si tovar kephu nangji ma, ahem ahem ke tovar dorap lo monit atum ke. Dei. Lasi labang ke, la-an kepangtui pulote lake rat aphan kepasung akam pusi, pangkok. Ako hedi. Neli engineer Kramsa sangho pusi pu. Vanglo than pemelo. La PWD atovar kipu kado ya kam ke neli amat ta plain district kedo ahut ke klembomlo. Athema neli Deputy Commissioner pina, Deputy Commissioner pulote PWD atum atovar an ta langdun nangkok titi. Contractor atum kam klem an ta. Estimate kaselam, plan kaselam an ta netum meeting along chingki-et titi. Lasi hala plain district ke a-order do. Tovar henodak pen, PWD atovar henodak pen akimi selam thulote, aphrang ateng ke inchi throk bang tui nai pule he. Seta non ke haladak order ke bang ke pangtui longle. Pangtui nangne. Athema pangtui bomlote, monit atum ahem ke lang inglum thuk titi. Lapose hadak ke plain district an ke Guwahati ta pangtui longle. Kapangtui nangji along along la lang doplak khangjang ke kian di mansi pangtui chot hadak. Lasi dak ta neli than dunlo, alangli engineer e pule he. La, laso kangtui chot kali, hala tovar abang ta foot hini, foot isi ra isi tim pangtuiji pu. Lasi neli pudunlo kapangtui kalilo ti, dak ke kihut si kenangpo. Dak ke banpani flood le do le lang le ketheji adim kali le ke dak ke inglong ajo pina ka hala bang plain district along keklem ateng si dak hill district ta keklemji pulote lake itum ale avelo ason ke. Itum autonomous council kelong ta ale ave, a power kelong ta ale avedet pule lake. Lasi bang autonomous council nangkepi tangdet le. Nangning kehang ateng klemnot nangtum mesen aphan pusi kepu. Non ke itum hem anta chedam thu longle. Non dak neli hem le he. Hala pulote RSS Bongo Sena atum aning thipo. Anke Tuliram Ronghang mane netum aphan arisim ason enpo anke papetheng, papechok det na pule he kaphere. Mane sakori kedo atum sita transfer det na pulo. Amatsi jok pre chopudun hai hedet. Alam abang. Lasi non abang ke neli chot kalilo pu kedo atum anke. Laso ahem atovar abang ke ang tiket lo. Lasi la non Tuliram Ronghang atum a-development abang ke rat aphan kapisung a-development lapu yo keklem cho abang ke.